Tango kwani. Jesosy misaotra anao nagname fiadanagna be karaha ty tsisy andro fijaliagna ty asiagna rombo elo agny petit déjeuner jiaby efa bon robot machine jiaby efa prêt bon ino koa maty atao test ely tsao poison bon lapoaly machine mbala prêt fa asa atao maro loatra antody atao varoe fo io tsy lany kondroko tsisy gazety mao bonjour patron ato misy gazety malaza ato rô manafy mangalatra zegny avy mafy malaza rô couleur sy antany ao anao ndraiky mafakopy amy raha mandalo ty 2 jours fa prêt manafinao zava lamba malaza amy gazety ao zasikino ato ndraiky misy lambany mon père mbalasy tegna mon père manafinao ko misy lambany l'homme d'affaires koa mbalasy tegna l'homme d'affaires fo lambany superman mbola misy manafinao batara sareka boka public an fatarakara maogomandra ty ndraiky joadiny karaha vodiny tsapitsap derera kilo batara sur place pique amy rano manintsy be ty manintsy kera jiaby tsaiky ny stop ngosa zay afa tsy haiko labasikino patron diasa zavako VIP va chercher là-bas tsy ampikotragna za zegny code vrai D46 aia amindreo costume marobe tiniany amy pisikiniko patron zala diasa verifigna mavomavo ndraiky menamena karaha mbala faible tsy izy igny veribert ndraiky menamena ty mbala tsy izy koa raiky ty la mbala amiral ty mavesatra ty tsy avy tagna mission ty tagna izy aminany araiky ty karakory kondroko nahitanao ty mba tsy hafa ndraiky patron zalahy izy koa fa vita kilobatra fa pare ataotsika test ely tsao misy miaty gazety atsika tandregny koragnan'ny présidente karaha misy message ato anareo zalahy raiky coffrenaka jiaby efa loso nareo olo malaza am'tanàna tsy regny zalahy ino ohatra manareo zay vola koa zay patron atsika baka fa hainao olo malaza madagasikara jiaby maregny atsika verifie tsara vola atsika patron karaha fahitako ny latsaka ato izy ty ya izy navy io asa ohatrino izy ty ato miliara doko lakile tomobily efa navy jiaby efa navy bon mihetsika doko anao na mandalo ambany za mandalo agnabo karaha barenao zay to za parefo patron fasy aminaka eky lakile patron nambaranao police tobitsika tsy mazoto siny vahoaka za iza ro olo criminel mampijaly présidentsika ty mampimenimeny présidente tsy mahetsika marigny izy zay havy aminao anao tsy mahay zay hay marigny miaro atsika niany Tango kwani. Anao karaha tsy faly tango kwani zala. Za faly bro.